Eccole oh Uè Chi è che compra diamanti qui? Uè io bello Allora ti ho preparato soldi, voglio un diamante Tu ha capelli Insomma, non hai caldo? No bello non ho caldo Tu sei un pelato, tieni va Uè ma come parli? Allora che sono un pelato E che mi puoi offendere te eh? Bello pacciamore, pacciamore Eh pacciamore vai ora così sei Anche te il pelato cazzo eh Ti piace? Oh che punti io? Ah pacciamore eh, ridammi i soldi Pacciamore Ah bello ciao ti ho preso Io ho detto ridatemi i soldi, questa è una truffa Bravo bravo Portala qua Dmitri, vai lì vicino macchina Almeno così In città mia non dovete portare questi capelli lunghi Cazzo Vai non vi voglio vedere più i capelli Cazzo Ora niente pacci niente amore Ti ho capelli lunghi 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 Grazie.